Hai teman-teman semuanya, perkenalkan nama saya Suster JJ dan saya Suster Ana. Nah, kali ini kita akan bahas tentang bagaimana pentingnya cuci tangan yang baik dan benar dan juga Etika batuk. Nah, bicara tentang kesehatan, kita sebagai tenaga kesehatan tidak pernah luput dari namanya Sosialisasi. yang pertama, kita suka jabat tangan, kemudian juga suka pegang-pegang barang yang kadang ada di lingkungan umum. Nah, itu kan banyak banget resikonya ya Kak Ana. Betul. Sekarang kita akan membahas bagaimana cara cuci tangan yang baik dan benar dan juga resiko-resikonya kalau kita tidak mencuci tangan dengan baik dan benar. Nah, salah satu sumber berkumpulnya kuman atau penyakit itu ada di tangan. Jadi kalau kita nggak bisa untuk cuci tangan yang baik dan benar, itu sangat beresiko untuk memicu datangnya penyakit yang baru. Dan ini contohnya. Mana bisa apa nih? Oh ya? Ih. Kan belum cuci tangan. Ntar sakit perut. Iya. Ya. Gimana dong? Paling sakit perut nanti. Kana, balik dulu deh. Serius? Kok kamu itu sakit perut? Aduh. Sakit perut banget, beneran, asli. Ya udah sana pup dulu dah. Aduh, karena gue kapok banget asli. Aduh. Ini sakit banget. Aduh, karena Tuh kan, itu salah satu akibat tidak melakukan cuci tangan yang baik dan benar. Salah satunya mengakibatkan penyakit, salah satunya diare. Jadi, mari kita ajarkan cara cuci tangan yang baik dan benar.